Prends une vidéo, tu le vois bien comme du monde. Hey, il est quoi? Il est à peu près à 6 pieds de creux, lui, là. Check Max, viens voir. Check, tu le vois bien. Ouais. C'est mieux qu'un aquarium. C'est ridicule, pareil. Tu vois-tu l'autre? Mais on voit pas l'autre à cause du reflet de lumière. C'est quoi le gugus, là, qui se promène, jaune, là? Je sais pas. Juste en haut du poisson. Ah, là, c'est une feuille. Ah, c'est une feuille. Tu peux pêcher dessus 8 heures de temps, ça ne monte pas, moi, le bang. Ah ouais? Hey, mais on le voit bien, là. Puis tu y envoies un hameçon. Tabarnak. Ben, tu peux pas y avoir un hameçon, tu y avoir une mouche. Tu le vois bien dans la caméra, là. Ah, ok. Check, là, je le mets en plein centre de ton doigt à droite. Oui, comment est-ce que je connais ça, hein? Ouais, ben oui. Ça serait une différence. On le voit bien, il a filmé ça avec son téléphone dans le